Azul, azul, d abrid n la gare akka d-twali. Dakini, rrif n temdint n Tizi Uzzu. Ad awen-id-awiɣ les images akini. Ad awen-iniɣ ttḥadarut kan mi ara tzegrem, llan wid izegren sihina. C'est dangereux. Tagi d tama nniḍen, lǧiha Iḥesnawen. Akka d-tettwalim. Voilà. D wakini, d abrid i uzgar. Bɣan ad yezger, ad yezger syaki axir. C'est plus sécurisant. D acu, ttḥadarut imi ara tṣubbem. Imi ara tṣubbem, il faut faire attention. Yebzeg winna tagi. Nnda, d nnda. Voilà. Il faut faire très attention à la descente. Voilà. Et hop. Voilà. Ad nefk kra n ttṣawar. Wagi n temdint n Tizi Uzzu, rrif n temdint, en direction de la gare. Amer d lebɣi, imekwan akka ten-xedmen. Muqel. Ixemǧan. Voilà, qrib ad naweḍ ɣer la gare. Ttɣawalen, ttɣawalen, ttɣawalen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat. Bye bye. Ḥader ad teɣliḍ.